InsyaAllah kita buka azan membaca kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa mawalah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersama-sama pada pagi yang mulia ini hadir masjid solat subuh berjemaah. Kemudian kita sambung dengan kuliah subuh. Jadi satu nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, dapat bersama-sama bangun di awal pagi, memulakan kehidupan, memulakan pagi-pagi dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Berpagi-pagi dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala. Begitulah kehidupan seorang mukmin, dimulakan paginya dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sebelum dimulai dengan aktiviti-aktiviti yang lain, cantiknya Islam ini dimulakan dengan solat terlebih dahulu. Di awal pagi ada solatnya, supaya dia terus mengingati Allah Subhanahu wa taala di awal paginya. Dan ternyata banyak juga kelebihan, keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka yang mampu untuk bangun di awal pagi subuh, kemudian solat berjemaah, kemudian sempatkan 2 rakaat sebelum subuh. Banyak sekali ganjaran yang Allah Subhanahu wa taala ingin berikan kepada manusia. Kata Nabi, seandainya manusia tahu tentang ganjaran yang ada pada 2 rakaat subuh itu, nescaya mereka akan sanggup untuk ke masjid, walaupun seorang nenek dalam keadaan yang merangkak, dia akan mampu, dia akan sanggup untuk berjalan ke masjid, untuk menuju ke masjid walaupun dalam keadaan merangkak, sekiranya dia tahu ganjaran yang besar di sebalik amalan tersebut. Jadi Allah Subhanahu wa taala menyediakan berbagai ganjaran yang besar bagi mereka yang berpagi-pagi dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, insya-Allah jadual kita dah bertukar. Jadual kelas tadabbur kita dah bertukar. Sebelum tu hari Selasa malam kita tukar hari Rabu malam. Kemudian kita tukar lagi hari Sabtu pagi. Sudah hal saya tu fleksibel, boleh tukar bila-bila. Jadi insya-Allah mudah-mudahan ada banyak manfaat ataupun banyak peluang yang kita dapatkan dengan kita menukar waktu, jadi memberi kesempatan kepada yang lain di waktu yang lain, insya-Allah. Cuma di pagi-pagi itu lain sikitlah. Kalau biasa maghrib isyak segar mata pagi-pagi itu berat sikit mata. Saya Tok Semadi, saya ceramah. Kalau saya ceramah di belakang, berat juga mata. Okey, alhamdulillah, sudah hal. Kita cuba sama-sama kita tadabbur Al-Quranul Karim. Kita sambung. Jadi insya-Allah kita mulakan surah yang baru. Terakhir kita dah selesai surah Al-Muddassir. Kita selesai surah Al-Muddassir. Insya-Allah pada pagi ini kita masuk surah yang baru, surah Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah. Boleh buka surah Al-Qiyamah. Surah Al-Qiyamah.
InsyaAllah kita baca terlebih dahulu sama-sama surah Al-Qiyamah ayat 1 sehingga ayat yang ke-15. Satu hingga ayat ke-15. Kita baca bersama-sama insyaAllah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabul insanu an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirina 'ala an nusawwiya bananah. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Yas'alu ayyana yawmul فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره صدق الله العظيم. Ini surah Al-Qiyamah, surah Makkiyah, yakni surah yang turun sebelum hijrah. Mempunyai ayatnya semua sekali ada 40 ayat. 40 ayat surah Al-Qiyamah. Jadi surah ini dinamakan dengan surah Al-Qiyamah kerana dimulai dengan sumpah Allah Subhanahu wa taala dengan hari kiamat. Allah bersumpah dengan hari kiamat kerana keagungan hari itu, pembuktian kejadiannya dan sanggahan, bantahan kepada orang-orang yang mengingkarinya. Jadi Allah bersumpah di awal surah ini tentang hari kiamat. Kemudian persesuaian surah ini dengan surah sebelumnya. Dalam surah Al-Mudaththir, di bahagian akhir surah Al-Mudaththir, yang kita bahas pada kesempatan yang lalu, di bahagian akhir surah Mudaththir Allah Subhanahu wa taala beritahu tentang bagaimana sifat orang-orang musyrik, orang-orang kafir yang kalla bal la yu'minuna al-akhirah. Mereka sebenarnya tidak takut kepada hari akhirat. Jadi di akhir surah Mudaththir, mereka orang-orang musyrik, orang-orang kafir, mereka tidak takut kepada hari akhirat. Mereka tidak beriman dengan hari akhirat. Kemudian Allah mulakan dalam surah ini, Allah menyebutkan dalil tentang bukti-bukti hari kebangkitan, hari kiamat, sifat-sifat hari kiamat, kegentingannya dan keadaan-keadaannya. Jadi dalam surah ini temanya tentang hari kiamat. Hari kiamat. Jadi kita pergi ayat yang pertama. Allah Subhanahu wa taala firman, la uqsimu biyaumil qiyamah. Aku bersumpah. La uqsimu maksudnya apa? La uqsimu maksudnya aku bersumpah. La uqsimu, aku bersumpah. Uqsimu, aku bersumpah, ditambah la di hadapan di hadapan uqsimu, maksudnya adalah zaidah, tambahan, ada tambahan. Maksudnya orang Arab menambah kata la di hadapan sumpah mereka untuk penguatan makna, untuk menguatkan makna.
dan juga berbentuk penafian. Ada penafian sebelum sumpah. Untuk menguatkan penafian tersebut disebut dengan la. Jadi orang-orang kafir, orang-orang musyrik yang tidak beriman, yang tidak mempercayai hari kiamat, seperti yang disebut dalam surah Al-Mudaththir di hujung-hujung surah, Allah bersumpah tentang kebenaran, tentang adanya hari kiamat. Sebelum itu Allah mulakan sumpahnya dengan la. Jadi penafian terlebih dahulu, penafian tentang keyakinan mereka yang tidak beriman dengan hari kiamat, kemudian Allah bersumpah tentang adanya hari kiamat. La uqsimu biyaumil qiyamah. Ini sumpah Allah Subhanahu wa taala. Allah bersumpah dengan hari kiamat. Jadi Allah Subhanahu wa taala berhak bersumpah dengan makhluk-makhluk ciptaannya. Apa sahaja makhluk ciptaannya Allah Subhanahu wa taala boleh bersumpah dengannya. Lain dengan manusia, kita bersumpah tidak boleh kecuali bersumpah di atas nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayat pertama sumpah. Kemudian ada penafian di awal sumpah tersebut. Jadi Allah bersumpah bahawa hari kebangkitan adalah sesuatu yang hak, sesuatu yang pasti, yang tidak ada keraguan di dalamnya. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala bersumpah, jadi ada beberapa yang perlu diberi perhatian ketika Allah Subhanahu wa taala bersumpah. Ketika Allah bersumpah tentang hari kiamat, di dalam sumpah tersebut memiliki beberapa makna. Antara maknanya yang pertama, satu penafian tentang keyakinan mereka, pemikiran mereka yang tidak beriman dengan hari kiamat. Sumpah tadi berbentuk satu sanggahan, satu bantahan terhadap mereka yang tidak beriman dengan hari kiamat dan memberitahu bahawa hari kiamat itu pasti akan terjadi. Jadi yang pertama tadi, sanggahan kepada mereka yang tidak percaya. Sanggahan kepada mereka yang tidak percaya. Allah bersumpah tentang hari kiamat yang pertama untuk menyanggah sesiapa yang tidak percaya dengan hari kiamat tersebut. Itu makna daripada sumpah. Kemudian makna yang lain, Allah bersumpah. Ketika mana Allah bersumpah, jadi Allah Subhanahu wa taala ingin menekankan kepentingan, kegentingan, kedahsyatan peristiwa tersebut. Allah bersumpah tentang hari kiamat, berarti ada sesuatu yang dahsyat, sesuatu yang besar, sesuatu yang agung, sesuatu yang genting tentang hari kiamat tersebut. Jadi yang dimaksud dengan sumpah di sini adalah pengagungan hari kiamat. Jadi Allah bersumpah untuk menekankan bahawa ini hari kiamat ini satu yang pasti dan sesuatu yang dahsyat, sesuatu yang besar, sesuatu yang ketika terjadinya hancur semua manusia, hancur seluruh alam ini. Sesuatu kejadian yang sangat dahsyat. Jadi Allah bersumpah, la uqsimu biyaumil qiyamah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bersumpah, wala uqsimu bin nafsil lawwamah. Dan aku bersumpah demi jiwa yang selalu menyesali dirinya. Bersumpah demi jiwa yang selalu menyesali dirinya. Nafsul lawwamah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, nafsu ini ada berapa jenis? Ada 3 jenis nafsu kita. Dalam ada 3 jenis nafsu. Ada nafsu ammarah, nafsu lawwamah dengan nafsul mutmainnah. Ada 3 jenis nafsu. Nafsu ammarah ini nafsu orang yang sering bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nafsu orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Nafsu orang yang
mengikuti hawa nafsunya untuk berbuat sesuka hatinya. Ini nafsu ammarah. Inna nafsa la ammaratun bisu. Sesungguhnya nafsul ammarah ini membawa kepada perkara-perkara yang yang buruk, perkara yang jahat. Ini nafsul ammarah. Kemudian sebaliknya ada nafsul mutmainnah. Ini nafsul mutmainnah ini nafsul yang jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang. Dan inilah mereka nanti yang masuk dalam syurganya Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana firman Allah, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ini nafsul mutmainnah, nafsu jiwa yang tenang, jiwa yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, jiwa yang taat perintah Allah Subhanahu wa taala, tinggalkan larangannya. Ini nafsul mutmainnah. Di antara nafsul mutmainnah dengan nafsul ammarah ada nafsul lawwamah. Nafsul lawwamah. Apa yang dimaksud dengan nafsul lawwamah ini? Adalah jiwa ataupun nafsu yang mencela dirinya. Orang mencela dirinya dan menyesali apa yang telah dia lakukan. Ini nafsul lawwamah. Jadi dia di antara keduanya, dia ingin meninggalkan berbuat jahat, meninggalkan kemaksiatan, tapi kadang-kadang dia tidak kuat, keimanannya kalah kepada nafsunya. Kemudian akhirnya dia menyesali, dia mencela dirinya, kenapa aku berbuat begitu begini. Kemudian dia menyesali. Ini nafsul lawwamah. Kata Hasan Al-Basri, ini adalah nafsu orang yang beriman. Di antara nafsu orang yang beriman juga. Maksudnya nafsu ataupun jiwa yang tidak pernah puas dengan dirinya dan sentiasa menyesali dirinya. Jadi kata Hasan Al-Basri, orang mukmin demi Allah, kami tidak melihatnya kecuali dia sentiasa menyesali dirinya. Sebenarnya aku tidak menghendaki dengan ucapanku, aku tidak menghendaki dengan makananku, aku tidak menghendaki pembicaraan diriku. Sedangkan pendosa pula terus saja maju selangkah demi selangkah tanpa mencela dirinya. Hasan Basri juga berkata, tidak ada seorang pun dari penduduk langit dan bumi kecuali dia mencela dirinya pada hari kiamat. Jadi kata Hasan Al-Basri, orang-orang beriman sifatnya dia selalu menyesali mencela dirinya. Dalam perbuatan apa? Perbuatan buruk yang dia lakukan, kemaksiatan yang dia lakukan maupun kebaikan yang dia lakukan, dia sentiasa menyesali. Kalaupun kebaikan yang dia lakukan, dia sesali, kenapa tidak aku lakukan lebih banyak. Dia tidak pernah ada rasa puas dengan apa yang dia lakukan. Ini orang beriman. Dia tidak pernah merasa bangga cukup dengan dia yang lakukan. Adapun dia dapat bangun awal pagi, dia tetap menyesali, kenapa aku tidak bangun lebih awal. Adapun dia dapat hadir ke masjid, solat subuh berjamaah, masih dia menyesali, kenapa aku tidak datang lebih awal supaya dapat saf yang pertama. Kemudian sudah dapat saf pertama, nanti dia menyesali, kenapa tidak lagi awal supaya aku dapat 2 rakaat sebelum subuh. Dia sentiasa menyesali, walaupun kebaikan yang dia lakukan, dia menyesali kerana tidak melakukan yang lebih baik. Dan juga menyesali, tentunya menyesali dengan keburukan-keburukan, kemaksiatan-kemaksiatan yang dia lakukan. Ini jiwa orang-orang yang mukmin, menyesali dan mencela apa yang telah dia lakukan. Dia menyesali keburukan, mengapa dia melakukannya, menyesali kebaikan, mengapa dia tidak banyak melakukannya.
Jadi Allah bersumpah tentang dua perkara ini, hari kiamat dan juga nafsul lawwamah. Ada kaitannya. Kenapa Allah bersumpah tentang dua perkara ini, hari kiamat dan dengan nafsul lawwamah? Jadi dalam hal sumpah dengan hari kiamat mengenai kejadiannya, terdapat tambahan ketetapan dan penegasan tentang kejadiannya. Dan kemudian penggabungan jiwa yang sangat menyesali diri dalam sumpah adalah sebuah peringatan bahawa tujuan dari hari kiamat adalah memperlihatkan keadaan jiwa dan tingkatannya dalam kebahagiaan dan lawan dari kebahagiaan. Jadi maksudnya, ketika Allah bersumpah tentang hari kiamat, kemudian Allah bersumpah tentang nafsul lawwamah, inilah dua perkara yang sebenarnya boleh menyelamatkan manusia. Yang pertama, kalau dia sedar, kalau dia yakin dengan hari kiamat. Kemudian yang kedua, kalau dia mempunyai nafsul lawwamah, yang dia mencela, menyesali dirinya, sentiasa bermuhasabah dirinya, tidak cukup dengan perbuatan yang dia lakukan. Dua perkara ini yang menyebabkan dia boleh selamat dengan nafsul lawwamah ini. Kerana manusia ada yang seperti disebut Hasan Al-Basri, dari pendosa itu sedangkan seorang pendosa dia akan terus menerus melakukan dosa tanpa langsung ada rasa bersalah, menyesali ataupun mencela dirinya. Ketika nafsul lawwamah sudah tidak ada, hanya nafsul ammarah, dia bebas buat apa sahaja. Dia tidak peduli kemaksiatan yang dia lakukan. Sudah tidak ada sensitivity dalam dirinya. Ini yang tidak ada nafsul lawwamah. Oleh itu Allah bersumpah dua perkara ini, hari kiamat dan juga nafsul lawwamah. Ayahsabul insanu allan najma'a 'idhamah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, adakah manusia mengira bahawa kami tidak akan mengumpulkan kembali tulang belulangnya? Jadi Allah menyanggah kepercayaan mereka yang tidak beriman dengan hari kiamat. Sebab apa mereka tidak beriman dengan hari kiamat? Kerana mereka tidak percaya bahawa manusia pasti akan dibangkitkan setelah mati, setelah hancur tulang belulang, masuk dalam kubur hancur. Manusia, orang-orang kafir, musyrik, mereka hairan bagaimana nanti kami sudah mati, sudah hancur tulang belulang, sudah di dalam kubur, boleh dibangkitkan semula dalam bentuk yang sempurna. Ini yang menjadi ketidakpercayaan mereka tentang hari kebangkitan. Mustahil bagi mereka. Logik bagi mereka tentang hari kebangkitan, bagaimana mereka akan dibangkitkan semula. Jadi satu pertanyaan dan satu sindiran kepada manusia. Allah Subhanahu wa taala sebut, ayahsabul insanu allan najma'a 'idhamah. Adakah manusia mengira bahawa kami tidak dapat mengumpulkan kembali tulang belulangnya? Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Allah jawab dalam ayat yang keempat, bahkan kami mampu menyusun kembali jari jemarinya dengan sempurna. Apakah manusia menduga bahawa kami tidak mampu mengumpulkan tulang belulang yang telah remuk redam, lalu kami mengembalikannya sebagai makhluk yang baru? Ini adalah dugaan yang batil. Kami akan mengumpulkannya pada hari kebangkitan. Kami mampu mengembalikan penyempurnaan tulang yang paling banyak berserakan, yang paling rumit bahagian-bahagiannya, yakni tulang yang ada di hujung jari dan sendi-sendinya. Jadi kenapa Allah sebut tentang jari? Bahkan kami mampu, Allah sebut, menyusun kembali jari jemarinya dengan sempurna. Jari ini adalah bahagian hujung ciptaan manusia. Ini tubuh badan kita hujungnya. Jadi satu penciptaan yang sempurna itu maksudnya sampai hujungnya sempurna.
Ketika Allah sebut tentang Allah mampu menyusun jari jemarinya, maksudnya di situ apatah lagi tulang-tulang yang besar, apatah lagi anggota tubuh badan yang besar yang lain, lagilah mampu Allah susun. Sedangkan jari yang sangat kompleks ini, yang mana masing-masing manusia kita tahu, dalam jari ini pun kita ada sidik jari fingerprint yang berbeza-beza. Bagaimana Allah cipta manusia, setiap manusia tidak ada yang sama. Bayangkan berapa banyak manusia di atas muka bumi ini dari zaman Nabi Adam. Jari mereka kecil tu aja. Kita jari kecil ini, tapi tidak ada yang sama fingerprint. Tidak ada yang sama. Bagaimana Allah jadikan perbezaan berjuta-juta manusia. Ciptaan Allah yang sangat rinci, sangat terperinci, sangat detail. Dan Allah sebutkan sedetail-detail itu pun kami mampu untuk kumpulkan, kami mampu untuk kembalikan, apatah lagi tubuh badanmu, tulang belulangmu yang besar berserakan. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Jadi zat yang mampu mengumpulkan sendi-sendi jari jemari meskipun kecil dan lembut menjadi sedia kala lebih mampu mengumpulkan tulang-tulang yang besar. Jari jemari disebut secara khusus sebab dia adalah anggota badan yang terakhir diciptakan. Penyebutannya menunjukkan kesempurnaan jari. Kesempurnaan jari menunjukkan sempurnanya seluruh anggota badan. Yang jari jemari itulah hujung-hujungnya. Jadi Allah Subhanahu wa taala tegaskan, bahkan kami mampu nak kumpulkan manusia. Lagi-lagilah Allah sebut jari jemarinya dengan sempurna, apatah lagi yang lain. Bal yuridul insanu liyafjura amamah. Tetapi manusia hendak berbuat maksiat terus-menerus. Dan ini adalah pengalihan dari firman sebelumnya. Dan untuk menegaskan hal yang lain, manusia pada hakikatnya ingin terus-menerus berbuat dosa di hari-hari mendatang. Dan mendahulukan dosa dan menunda, menangguhkan taubat. Sa'id bin Jubair berkata, manusia mendahulukan dosa dan menangguhkan taubat sehingga ditangguh-tangguh, akhirnya maut menjemputnya sementara dia dalam keadaan yang paling buruk. Inilah manusia yang menangguh-nangguhkan taubat sehingga dimatikan dalam keadaan dia yang paling buruk. Jadi manusia ini dalam bahagian yang pertama Allah sebutkan tentang pembantahan, pengingkaran orang kafir Quraisy, orang-orang musyrik yang tidak beriman dengan hari kiamat. Pengingkaran mereka ada dua, muncul daripada dua tuduhan. Yang pertama, bahawa mereka menganggap pelik, hairan, aneh bagaimana boleh berkumpulnya kembali tulang belulang sesudah hancur, terberai dan hilang. Kemudian yang kedua, mereka termasuk perbuatan yang tidak benar adalah hari akhir diingkari kerana hawa nafsu. Dia membiarkan watak serta kecenderungan dirinya untuk berbuat dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia tidak beriman dengan hari kiamat, tidak mahu beriman dengan hari kiamat. Sebab yang pertama, dia tidak percaya bahawa Allah mampu untuk mengumpulkan kembali tulang belulangnya. Kemudian yang kedua, dia inginkan di dunia ini terus-menerus dalam perbuatan maksiat kepada Allah supaya tidak ada hukuman, tidak ada balasan. Dia ingin terus-menerus bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu orang yang seperti ini akhirnya dia yas'alu ayyana yaumul qiyamah. Dia bertanya tentang hari kiamat, tapi pertanyaan ini bernada kehairanan tentang terjadinya hari kiamat, seolah-olah satu bunyi ejekan, bunyi kesombongan. Bilakah hari kiamat itu?
Macam bunyinya apa? Bunyi hairan ataupun bunyi mengejek dan bunyi sombong. Kan? Dia tidak mengimani hari kiamat, kemudian dia mengejek, menyindir dan menyombongkan diri. Kemudian disebutkan, bilakah hari kiamat? Bila hari kiamat yang kamu sebutkan itu, wahai Muhammad? Seperti mana dalam surah Al-Mulk, dan mereka berkata, bilakah datangnya ancaman itu jika kamu orang-orang yang benar? Ataupun dalam surah Al-Mu'minun, jauh sekali dari kebenaran apa yang diancamkan kepada kamu. Kehidupan itu tidak lain hanyalah kehidupan kita di dunia ini. Di sanalah kita mati dan hidup dan tidak akan dibangkitkan lagi. Ini keyakinan orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Mereka tidak beriman dengan hari kiamat. Ayat ini, ayat 3 dan 4 diturunkan, ada sebab turunnya, ada asbabun nuzulnya. Diriwayatkan bahawa Adi bin Rabi'ah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad, ceritakan kepadaku mengenai hari kiamat, bilakah dia terjadi? Lalu Rasulullah SAW pun memberitahu. Kemudian Adi berkata, kalau aku melihat hari itu, aku tidak akan membenarkanmu. Kalaupun aku melihat hari itu, aku tidak akan membenarkanmu. Aku tidak akan mengimani. Atau Allah akan mengumpulkan tulang-tulang ini setelah rusak. Jadi Adi bin Rabi'ah tadi menyindir, bahkan membantah tentang hari kiamat, serta hairan, bagaimana tulang belulang ini boleh kembali, bagaimana manusia boleh dibangkitkan semula, sedangkan sudah hancur, sudah terbelah, sudah rusak. Lalu turunlah ayat ini. Allah sebutkan bahawa ayahsabul insanu an lan najma'a 'idhama, adakah mereka mengira bahawa kami tidak mampu untuk mengumpulkan kembali tulang belulang mereka, bahkan kami mampu menyusun kembali jari-jarinya. Ini membantah sanggahan orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman dengan hari kiamat. Ada yang mengatakan ayat itu turun mengenai Abu Jahal yang berkata, apakah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menduga bahawa Allah akan mengumpulkan tulang-tulang ini setelah rusak dan tercerai-berai lalu mengembalikannya sebagai makhluk yang baru? Jadi ini menjadi satu kehairanan bagi orang-orang musyrik. Mereka tidak mahu ataupun tidak beriman dengan hari kiamat kerana merasa tidak mungkinlah, bagaimana tulang-tulang ini boleh kembali, bagaimana kami boleh dibangkitkan setelah hancur. Karena kalau mereka berperang hancur tubuh badannya, kadang ada anggota tubuh badan yang terpisah dari badannya, lagilah mereka hairan bagaimana ini boleh kembali dibangkitkan sedangkan tulangnya sudah hancur, sudah tidak tahu ke mana lagi. Oleh itulah mereka tidak beriman dengan hari kiamat. Kerana mereka tidak yakin, tidak percaya bahawa manusia akan dikembalikan, dibangkitkan semula dalam bentuk yang sempurna. Kemudian keinginan mereka terus menerus untuk melakukan kemaksiatan, terus menerus untuk bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak mahu adanya pembalasan, adanya akibat perbuatannya. Hidupnya terus. Jadi walaupun rahmati Allah, manusia ini Allah Subhanahu wa taala berikan hati. Setiap manusia diberikan hati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan secara lumrahnya ketika manusia bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, hati ini gelisah. Hati ini berguncang, gelisah. Dan dia akan menyesali dirinya. Dan dia akan mencela dirinya. Tetapi manusia yang tidak terus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika melihat tidak ada pun yang apa-apa pun yang berlaku, kami syirik kepada Allah, kami tidak beriman kepada Allah, kami tidak solat, tidak ada apa-apa pun yang berlaku kepada kami, akhirnya dia rasakan perbuatan dosa yang dia lakukan,
Tidak apa dia, tidak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa balasan, tidak ada apa-apa akibatnya. Dan di dunia, sebab memang Allah tangguhkan kelak di akhirat. Dan kerana perasaan itu mereka terus menerus nak melakukan dosa, terus menerus nak melakukan dosa, sehingga tidak ada lagi nafsul lawamah dari awal. Tidak ada lagi nak menyesali, mencela dirinya. Ketika sudah tidak ada nafsul lawamah, maka tidak ada lagi kebaikan pada dirinya. Oleh itulah Allah bersumpah di awal surah ini tentang hari kiamat dan juga nafsul lawamah. Bahawa inilah dua kunci untuk keselamatan. Yang pertama, beriman dengan hari kiamat, meyakini hari kiamat, dalam yang sama mempunyai jiwa yang sentiasa menyesali dirinya, sentiasa tidak cukup dengan dirinya, sentiasa mencela dirinya, mencela dirinya. Ini hari kiamat sudah yakin pasti, tapi masih lagi aku ini tidak taat kepadamu wahai Allah. Masih lagi aku ini tidak mencukupkan berkalan kepadamu, sentiasa mencela. Masih lagi aku bermaksiat kepadamu. Kalau masih ada nafsul lawamah ini, selamat manusia. Yang tidak selamat ini sudah hilang rasa besarlah tadi mencela. Jadi syaitan tu ada yang buat sikit-sikit dia hasutkan kita, akhirnya maksiat itu menjadi biasa, kemaksiatan menjadi sesuatu yang biasa, sehingga tidak ada rasa takut, tidak ada rasa sesal, menyesal, tidak ada rasa mencela dirinya, sebab dah jadi biasa. Lama-lama nafsul lawamah dia hilang, tinggal ada nafsul ammarah. Nafsul ammarah tadi hanya mengikut hawa nafsunya untuk melakukan kejahatan, keburukan. Jadi ini dua perkara yang Allah bersumpah. Kemudian tentang Allah menyanggah orang-orang yang tidak beriman dengan hari kiamat. Ini bahagian yang pertama, Allah bersumpah dan Allah menegaskan tentang keyakinan dan tentang keadaan, tentang adanya hari kiamat, tentang pastinya hari yang agung itu pasti akan terjadi. Allah menyanggah juga keyakinan mereka yang menyebutkan bahawa Allah tidak mampu nak mengumpulkan kembali tulang belulang. Allah balas, Allah bantah, dan Allah sebutkan kami mampu bahkan menyusun jari jemarinya dengan sempurna. Kemudian setelah itu Allah menjawab dalam ayat yang seterusnya tentang hari kiamat. Ada beberapa tanda yang Allah sebutkan. Ini kita sambung di waktu yang akan datang. Okey. Jadi bahaya subuh ini tidak ada apa, tidak ada tit. Kalau maghrib isyak belum lagi sampai belum lama sudah bunyi alam nak masuk tu isyak. Subuh ini alamnya kalau di luar sudah terang, cukuplah itu. Cukuplah. Jadi ada yang nak pergi kebun hari Sabtu kan, ada yang nak pergi pasar. Jadi insya-Allah kita cukupkan. Mudah-mudahan ada yang dapat kita ambil daripada bahagian yang pertama tentang hari kiamat. Allah bersumpah tentang hari kiamat, tentang kebenarannya, tentang keadaannya, tentang adanya hari kiamat, dan Allah membantah keyakinan orang-orang kafir, orang-orang musyrik yang tidak mempercayai hari kiamat. Sebab apa? Sebab mereka tidak yakin bahawa Allah mampu mengembalikan tulang belulang yang sudah hancur, sudah terberai, dan mereka ingin terus-menerus melakukan perbuatan maksiat, perbuatan dosa. Sebab itulah mereka tidak beriman dengan hari kiamat. Wallahu a'lam bissawab. Jadi yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang saya mohon ampun dan maaf. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wallahu ghafurur rahim. Ditangguh dengan tasbih kifarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.